Takhu rao, taklai bosi sinoi bosi kholpheh bama bosi yo le puja khenai pho no bari khe gbangma ma chung report rao nuhsao ye tong ou. Laithangnai bosi bai sulai ye nai khe, laithangnai bosi yo le puja khe yagmo ma zaga ni gona le 2750 zaga wo se puja khe yag ou. Arphuh no taklai bosi sinoi bosi kholpheh bama bosi yo le puja khe yagmo zaga 2965 ka ye thanng ha. Akhe puja khe yagmo zaga pho no gbau ha, puja khenai pho no gbau ha, almost boro wo 8% gbau mi are hing ye chung hingmai ou. Khe bo puja khe yag thing yo laithangnai bosi semai yo le security force khuikhlai yagmo pho no 6000 sei, taklai yo le 7800 tui taoh wo khuikhlai ye tong yag ha. Akhe CCTV camera thephai yagmo semai 2024 bo bosi yo le CCTV camera thephaimo pho no 216 se thephai ou, khe taklai bosi sinoi bosi kholpheh bama wo le 320 CCTV camera thephai yag ha. Akhe jongil pho no tre gbau ri ye khuikhlai yag ha. Bo puja ni jora wo dera thongthang onglai ya, ongman baoh panda wo bodei khe chini Tripura ha chini government rao saohthaih ye haba lamo ma rao sei borao khe. Arphuh no tini chung naihoih ye nai khe puja ongmo ma jora boi bosi boi se krungha ya khe krungha broi chrai no jemaimo khe yagmo ni khupor ma rao chung khnasaomai ou. Abo ni report ma rao pho no chung naimai ou, bosi brom se bodei khe ongsa ye phai ou. Abo rao no yaksi su ye nai khe chung 2016 no brekhe keha TSR, abo bung se brekhe puja ni jora wo keha chini tribal broi no jemaim di khe khephi, abo ma ni khupor rao chung srai srai khe chung nuh ou, akhe chung khupor rao wo ksaih ye thanngmo ma abo ma rao chung nuhphi ou. Abo ni 2017 no nai khe chung joto moito mai khna are hing ye ang asta khe phi ou, mkhui ou Priyanka Reang. Bung brekhe puja nai thanngmo mtao wo bung no brekhe khe yag ye tma brekhe ong ye thanng, akhe chini mkhui ou Priyanka Reang bung no brekhe khe yag aphuh wo abo khupor rao bari khe ksaihmo, tini krungri ye chini Bru broi rao akhe chini Bru rao ni thing yo abo khaphang wo tong khna are hing ye tini ma choung ou. Khe bodei khe ye khe yagphi ou, abo ni 2018 bosi yo le tma ongkhaoh phi, 2018 bosi yo le hahthaibar ksungha krungri ye se, krungha ya khe krungha broi chrai no jemaimo khe yagmo ni khupor rao se ksaih khaoh ye thanng ra mi. Bodei khe ye tini bosi brom se, tini bodeima jora wo jemaimo khe yagmo ma ni khupor bari khe ye phai ou, akhe chung joto khnasao ou. Abo ni baoh panda wo taklai bo bosi sinoi bosi kholpheh bama bosi yo le puja khenai pho no bari khe gbau ye thanng ha, puja khe yagmo zaga pho no gbau thanng ha, abo ni baoh ye tini chung tikna khe ye khal ye tonglai khe de ham no are hing ye tini ma choungmo ni kau sei, akhe nrao joto no lai thanngnai bosi rao wo tma brekhe ongsa phi ye phai abo no sitsa tini highlight ma khemo ni video se bo khe. Tini yo puja wo thanng ye nai mchu ye tongphi pho no, mma-mpha guardian bai pal khe thanng ye jora ni bsing yo chung nai ye pherao lai khe de ham no are hing ye tini ma choungmo. Tini gbangma msu mser wo broi chrai, chraiha rao pho no tini hahsing ya mani khe ye bo no tini chung tikna khe bkha wo tingmai khe de ham no are hing ye ma choungmo sei. Abo ni baoh panda wo chini tribal rao ni bsing yo pho no chung Bru rao khe asuh chung khal ni pho no asuh sithaih ya khona are hing ye ma choung ou. Abo ni baoh ye jemai mdei khe mo mani khupor rao chung khna ou. Abo ni baoh ye sitsa ma sirimo sei khe bo video sisa helpful khe ma tong khe, bo video no share khe man no joto no sisa ma kchaih ou. Tini bo puja ni jora wo chung tikna khe tonglai ma no joto no palma saingmo ni video se bo khe.